Vandāmahaṃ bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyā Puññābhittandavagge āgataṃ Dutiyasaṃvātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave saṃvāsā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā pisuṇavācā pharusavācā samphappalāpī abyāpajjhaparamatāyāno micchādiṭṭhiko dussīlo pāpadhammo miccharāmalapariyosītena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Eko cakkhā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpicca hoti. Pāṇātipātīni adinnādāyini kāmesu micchācāriṇī musāvādinī pisuṇavācā pharusavācā samphappalāpinī abyāpajjhaluṇī byāpannacittā micchādiṭṭhikā dussīlā pāpadhammā miccharāmalapariyosītena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Cakkhā sikkhā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā pisuṇavācā pharusavācā samphappalāpī abyāpajjhalu byāpannacittā micchādiṭṭhiko dussīlo pāpadhammo miccharāmalapariyosītena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Eko cakkhā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākhassa hoti. Pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā pisuṇāya vācāya pativiratā pharusāya vācāya pativiratā samphappalāpā pativiratā anabyāpajjhaluṇī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamajjharena cetasā agāraṃ ajjhavattati. Aneko sikkhā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭañca bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato pisuṇāya vācāya paṭivirato pharusāya vācāya paṭivirato samphappalāpā paṭivirato anabhijālu abyāpannacitto sammādiṭṭhiko sīlavā kalyāṇadhammo Vīkatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhavatati. Ankotakaparivattako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākkhātā hoti pāṇātipātāni adinnādāyini kāmesumicchācārini musāvādini pisūnavācā phussavācā samphappalāpinī apaccaruṇī byāpannacittā micchādiṭṭhikā dussīlā pāpadhammā miccharāmalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhavatati. Ankotakaparivattako samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha bhikkhave sāmiko hoti pāṇātipātāppaṭivirato adinnādānappaṭivirato kāmesumicchācārappaṭivirato musāvādappaṭivirato pisūnāya vācāya paṭivirato phussāya vācāya paṭivirato samphappalāpappaṭivirato anabhijāru abyāpannacitto sammādiṭṭhiko sīlavā kalyāṇadhammo vīkatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhavatati. Ankotakaparivattako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetā hoti pāṇātipātāppaṭiviratā adinnādānappaṭiviratā kāmesumicchācārappaṭiviratā musāvādappaṭiviratā pisūnāya vācāya paṭiviratā phussāya vācāya paṭiviratā samphappalāpappaṭiviratā anabhijāruṇī abyāpannacittā sammādiṭṭhikā sīlavatī kalyāṇadhammā vīkatamalamissarena cetasā agāraṃ ijjhavatati. Ankotakaparivattako samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā kaṭariyā parivāsakā. Te honti yānipātayo svā saṃvattamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo kaṭariyo parivāsako. Pariyā sīlavatī hoti vadaññū vītamāsarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamāsaro. Pariyā hoti dussīlā kaṭariyā parivāsikā. Sāpi svā saṃvattati devena patinā saha. Ubho tadā vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jātipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vadā. Athāsaṃ pasurā honti phāsukhaṃ upajāyati. Amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ saritvāna samasīlabhatā ubho nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāminoti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။